Uei qu'avem ua enigma a resòlver. Qu'èm au Bocau Vielh, suu bòrd de la Mar Grana, suu Gòlfe de Gasconha. Que volerem saber perqué lo nom Bocau e vadó Bocau Vielh. Entà esclarir aqueth ahar, que's cau tornar au temps deu rei de França, Carles Nau, dab lo Querelòtge. Qu'ei de non pas créder! Qu'èi perdut la mea pinassa! Adon tanben qu'a desapareishut! Que hè duas òras que corri pertot a l'entorn de la laca, ne'n vedi pas jamei la fin! Los navigators ne pòden pas mei cargar las mercaderias qui baishan de la montanha sus las pinassas e las gabarras! Ací, qu'ei un bocau qui ne desemboca pas que sus la Mar Grana d'un costat, e de l'aut, suu pinhadar, e sonque, l'aiga ne s'escorreish pas mei de la montanha, e que i a un chepic deus beròis, e ne soi pas tan pèc, qu'at vedi plan. Prumèra question, perqué l'aiga e s'apièla atau sonque dab un pisharròt? Segonda question, perqué n'i son pas mei las pinassas? Non, n'ei pas normau, quauqu'un que s'a raubat l'aiga, que'n soi segur. Aquò hòu, qu'ei un pergamin reiau! Que'm chepica, que vau véder çò qu'i a dehens. Aus estatjants deu Bocau. Per decision reiau, l'aiga dita Ador qui cola despuish los Pirenèus dinc au lòc aperat lo Bocau, que deu d'ara enlà estar desviada dinc au Bocau de Baiona, qui serà bastit per l'engenhaire Louis de Foix. Ah non! Ne deisharam pas l'ahar! Que vau anar plànher de tira au Parlament de Bordèu! Los baionés que s'an panat l'aiga! E los batèus! Aqueths macarèus de baionés que s'an panat l'aiga! E los batèus! Baionés!